tias kuv muam, kuv yawg Vam Nkaub nyob Neb Kaum, yog kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij niam ntxawm muam nyob Phaj Khob, lawv yuav txav mus nyob zos nram hav no ces kuv tham rau sawv daws hais tias kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij es yuav txav mus nyob zos nram hav no es tshuav koj lub zos nkaub, ces tsis muaj muam kiag los yeej tsis ua li cas. Muab sib tham hais tias lawv yuav tsiv teb tsaws chaw ntshe yuav mus rau Nyab teb xwb tsis Nplog teb, es ntshe yuav tias cia dab laug nyob es leej muam thiab leej yawm yij thiab lawv sawv daws mus es tam sim tshuav Nyiaj Txos thiab no tshuav Zam Nkauj nkawd nyob. Lawv mus lawm na, es hnub puav tau lub teb chaws nyob mam li mus los nyob tsis tau ces kav liam. Mam rov qab nrog peb nyob ces zoo lub siab nawb, tsis muaj dab tsi os no. Es kuv leej yawm yij ces nej muam sawv daws txhob tu lub siab na, ua ces nej mus los tuaj nyob zoo, nyob los rov qab los peb yuav, nej mus tau lub teb chaws nyob ces peb ho yuav los raws nej thiab li no na. Tuaj tes no tias zoo siab tshuav Nyiaj Txos wb nyob, kuv tub Nyiaj Txos wb nyob es wb lam ua kab ua noog na, ua tsuag lam no tsis ua cas na, zoo siab mog. Tias 2022 lawm es sim no tias hnub 21 ces tham li ntawd nej mus los kom tej me tub me nyuam es loj rhees, nyob los tej me tub me nyuam xeeb ntxwv sawv daws nyob tsis pawg tsis muaj dab tsi nawb, muab lub xov tooj mam sib hu seb tsis muaj dab tsi os nawb, es sawv daws cus zoo lub siab. Ces kuv yog muam ces kuv hais li no rau dab laug na, dab laug, kuv mus ces kuv yuav tso koj tseg, koj yuav tso kuv tseg na, mam li maj mam sib khiav tuaj tom qab, kuv mus deb deb lawm ces ntshe kuv yuav hlub tsis cuag koj, tsis cuag koj lawm. Peb tshuav Nyiaj Txos, koj maj mam khiav Nyiaj Txos na. Nyiaj Txos mas koj, Nyiaj Txos hais li no na. Xyov cas tub tias yeej qhov twg no mas hais koj ua tshaj tsis mas txhob tsis tsaim kom ib hnub lus thiaj ua tau na. Koj hais rau koj leej muam tias mus ntshe tej tub tej nyab hais tias khwv tau li cas los no ntawd na, khwv tsis tau los ntshe yuav muab tso tseg li ntawd. Yus los yus mus txhob khwv, txhob tsis tsaim li na. Ntshe ib sim neej nyob nej mus rau ib rooj teb ntshe hais tias ntshe yuav muab nkauj muam no ntshe yuav muab tso tseg mus li. Cuv lub ntseeg mus cia. Yuav tag mus li ntshe yog sib pom li no xwb ntshe hnub xyov puas pom los xyov tej zaum nej tsis pom ntau dua los tsis paub. Txhob tu siab dawb. Los muam thiab kuv tsis muaj muam nyob rooj teb. Kuv tej tub yug tau nyuj tau twm loj los ntshe, kuv tej tub yug tau nyuj tau twm loj, yug tsis tau ntshe yuav tsis muaj ib tug tuaj pab txiv tuaj ib tug ntshe puas ntxiv puas kuv lub siab nqig. Neb mus ntshe kuv yuav tsis tuaj nrog neb nyob ntshe kuv tsis tuaj tuaj tso tej tub no ib tuaj ntshe yuav tag mus li mas kuv, kuv ib, neb yuav mus rau phab Hmoob no ces ntshe Siab mas ntshe peb sib tuav tes tham li no. Tub cov qhua, hlub niam hlub txiv na. Li dab laug na, ntshe peb mus ces ntshe dab laug nyob tom qab thiab. Txhob saib txhob rau rau thiab nyob tag mus li. Kuv tus tsis txog dab laug nej nyob los nej txhob tu siab thiab, ntshe peb mus lawm ntshe deb deb ces ntshe peb yuav ntev ntev mam rov qab tuaj pom nej na, mam rov qab coj cov niam cov txiv nkawd tuaj saib nej. Kuv kheev koj coj mus, kuv zoo lub siab hais tias yog tab sis mus es txhob muab nrauj pov tseg na. Txhob muab tso pov tseg, txhob muab tseg ces kuv taug kev tuaj hais. Ua tawj lwj los ces nej es ces kuv tsis chim. Dab laug los txhob tu siab thiab, peb mus ntshe. Mus mam li ho tuaj, tab sis tias xyov tseem yuav mus los tseem yuav nyob qhov ntawd tsis paub dab laug.